Hello, Vainia Chuanin Christmas craft nang kan siam le dona Christmas decorative balls kan siam don ni hei hi kan ball siam ven ta man kuma khan chi ti khanan no khanan akolai khatyang vela khan kawa da zela achunga hian newspaper kan hlom khom topa chuan aluminum foilin kan tuam le top kha ani atria kan vada kha ron tle set seta atimoi ve reuh lutuka tuntuma ero chuan hei vek hi puanin kan tuam ve don ani kan puan rong tur ero chu kan thim rong du zong in mil tur kha katlanga hemi light purple rong hi katlanga achan chu ka nei sa ania man kuma second hand puan than lai pui he an lo sel ang chi kha ka mu fuwa enge mo ta na atang kai karina wang khan kala a hemi hi anita a puan hi atle sep sepa chuan a fan thei boka tiang hian kan to manga kan thui le don ani hei apuan hi tlem hianin ama hi ako set seta khami ako set seta tangkhanin aluminum foil tle kha aron langa nga anal dona indu chuanin pon ko vak lo in man chuan pon pa ngai top hei alum chi te pokha mangda ila tunlai chanan wara pon lum phiarang chi te pokha kangkhan bol kha siam te vek ani he kan manra tur hi rubber band ania khola shaw le sakor bakche ani hengtang mang hian tuna kan lo siam chananga hemi lopo hi pakhat dang puan dang tho kan thim ne na in mil tur hei hi puan than dora kalei anita a hei hian decorative balls dang chu kan siam lenga tria kan danga atopa enge ingai dan in lo soi ve chin don nya kan lo siam chanang hemi ka balls kha kala a atle lampang zong kha apon lama kada ati hian ka hum vel ta a ka siam rem vela hi du angin asmut thalawa bol hi om tek kha oma bak a hlui to nen chung newspaper khatia ti khom vel khani wang khan ti han ka du tok nuwa khan rubber band kalanga ta hian ka tron don ani hetia rubber band na ka tron hianin aloin man tha a alo chwar lawa kha ka thui huna khanin min pui dona alo cheson in alo tol son don lawa puana kha hi du chan takhan kan katanga rubber band lai hi ribbon ten kan tron nga kan hlianga eng tin mani na temo Christmas tree amiang chi te khatyang zem kwal te pokhanin alia theya chuan chi ada top theya amaro chu ke ni chon tuna chuanin kan thui kwal le vek don ani rubber band noya khan rubber band tel lo khwanin rubber band noya cha khwanin kan thui kwal pheile zei don ani khan voi khat kalo thui kwal chuak zota a kan pot deuh hleka ange nan khan hemi zo hianin alai vel a hian voi li vel ka thui le ta ni voi khat mo chuan heta tuna a voi ni na ka thui le a chuan hei a om ang tor cross ang deuh te khan ka thui ani x ang deuh te khan chuan hetia ka ti zo hianin elastic khu tlemin ka pot dok anga chuan rem taka a hrui tel lawa sakor bak chi a ka che thlak theinan hemi elastic hi tlemin ka pot dok don ni du chuan ti po hen ati top theinga lama ro chu elastic khu che pal kha lo om theya chuan kan shaw kha kan la chep tel don lo ni a hrui nen khwan kan lo chep bung hri don lo ni elastic hi han pot thladeu hlekila skor bak che a che fu pal kha a om lo nan thian olsam takin a che thlak theita a chuan kan che thlak no hianin apuan tlema khu lakai ang khu du le ala che thlak bel theya chuan tihan kan thui le ngar kan thup thei vek bok ta ni kan du anga asmut tha apong le hei ron por big te om lo khan kan han thui le anga chumino chuanin tihan atop nan kan vet kwal don ani kan sui anga chuan tu chuanin khatakhan kan sui to no khan kan chep bung to panga amor lama hian sui pakhata chau hian kan sui bok theya ani lopon tihan ve khat dang asira hian kan zuk thui le anga chuan kan han vet kwal le anga ai ama ain sui that nan tihan kan sakor bak che khan kan khat thlanga shaw om na kha tihan
kan lo zo kha alo ni ta hi chuan hemi ball check ang hi chu ti hian kan ne manga a shape kha a siam chop that le zel thei ani ma se enang hian du angin a smooth vak thei chang lo ni ball pangai zang deuh ang te po hi mangila a thei vek ani tin apuan po hi moi kan ti zong zong kan du kha man thei vek ani tuna chuan hetiang puan hi kan mang ve thung ang he ro chu a fan vak lawa i khoi ha thlak deuh hleka han che bun vel ka sakor bak che in a fan kha chu khoi nuam bik lu tu kani chuan hetiang e thei he James kan tiang chi no pangina a chunga chocolate rong chi sang sang omang chi khatiang bom kha ani ta hi man kuma ka man nu ania rong var kha ka noi vek ta ti khan chia ka khai mai ta ti han decorative balls ang top khan a khai na ka siama ton chumai ro chon hemi puan hian kan tuam vele thung don ani kan man ra tur kha na china miang tho khan khol lai hi apuan rong deuh kha ka thlanga chon shiau le rubber band le sakor bak che nen ti khan nachina ama sazo ka kan tiang bok khan kan to manga tiang hian kan thuinga aron chhuak le don ani ready made ta chuanin leitur moi tak tak design sang te a plain lo te alian le te po om vek thawa amai ro chu I ato hlom ve ang reng ka tia anga hanin sen chau hi I insen nem du aina ol lu tu ka tia chu wang chuanin ti han siam chopila ka tia apuan than chau hi ka leita a chuan I amai ro chu ate po chia da turamo read vel samna tur te chu kalei tel thawa ke point amai ro chu I du thu sama tam kha han le don chuan sum kha hau tak don lu tu ka chu wangin ti han sum safe zongin ka siam ve kha ni ta nangi po siam du ten la om chuan ai cha hi idea in nei thei don ani I tin I sum don na tan te pon I he Christmas ala la a I pon moi tak leita ula han tuam ta ula I ready made aya tlom si khan han shal ta ula handmade phe chu I ngai hlut na chang han shele zoi lang chan ready made aya tlom lo to zok tur ni ta mai ro chu kan ngai hlut dan azir khan ni ta kha chu tin amoi dan azir te po lo ni theya tiang hianin ti pe tan chuanin I sumtam tak Christmas mai in moi tak puan tuam na mang hianin alak lu thei don ani hei zong hi ka bol nei kha ni wang khanin apuan than kha ala chuang nem lu tu ka ma se tiang zong hi ka siam ta a rem chang om chuanin adang le belan fa te e tir char tuam le mo hei item da du chuan kha ala thei thawani tuna chuanin tia kawada chinanga ka chi hi kala chei zo lo wangin apum hian kala ron tilang don lawa tuna ka thil da ho ka siam ho chau hi karon tilang siang min lo shi thiam sham mula chi hi nakina ka du anga e ka khoi zo huna awain kala ron tilang le don nya hei ti hian kawa khai ve thap ani hei a pitch zok rose gold khanita a chuan he tilai hi alian pui te ate te o anoi lama te po kan da zela kha chi kha apum puya en phei chan atilang nal ve reu lutuk ani